Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, and heaven. Hola a todos, bienvenidos al primer vlogmas de la familia. Aquí estoy con Guille, que le acabo de recoger, y hemos abierto un paquete que ha llegado. Y nos ha llegado este paragüero de cactus. Y también nos ha llegado una cosa que queríamos poner, que es un cuadro para tapar el cuadro de luces. Y el cuadro es este. ¿Te gusta, Guille? Sí. Me alegro. Así que ese cuadro lo quiero poner exactamente aquí, en la entrada. ¿Veis? El paragüero también tiene cactus. Va a ser la zona de los cactus esta. Va a ser el rincón de los cactus. Y este va aquí. Aquí puesto. Tapando el cuadro de luces, que es un rollo que se vea. Y además es que no encontraba ningún marco que lo cubriera completo. No sé por qué, no encontraba ninguna medida pues en Ikea, en Leroy Merlin y en sitios de estos. Bueno, me voy a preparar meriendas, voy a prepararlo todo. Y voy a recoger la cocina, que todavía la tengo hecha un asco de la comida, que todavía no he podido recogerla. Y nos vamos a ir al centro de Madrid. Bueno, pues Guille y yo ya estamos preparados y nos vamos a buscar a las chicas. Ana Mari. ¿Dónde vas? ¿Montada? ¿Sí? Al autobús. El autobús. Mamá, mira, está montando el autobús y el tren chuchu. ¿En el tren chuchu? Sí. ¿De la juventud? ¡Aparte! Vamos al centro de Madrid. A ver, ¿cómo se encienden las luces? ¿Y qué estás comiendo? ¿Chocolate? No será, ¿no? Bueno, sí. Sí, bajois. Pues estamos ya en el centro y vamos a ver cómo se encienden las luces del centro de Madrid. ¿A que sí? ¿Dónde están? No reconozco la calle ya. Quedan solo 6 minutos para que se enciendan. Así que lo vamos a ver. Sí. ¿Cómo han pasado ya 3 minutos desde que estábamos desde la furgoneta? Abrígate, cielo. Ciérrate el abrigo, porfa. Y os lo vamos a enseñar si llegamos a Bueno, Gabriela está bien. Gabriela ha abierto un canal de YouTube que se llama como Gabriestar. Que allí va a hacer muchas cosas para los niños, ¿a que sí? Lo vamos a pasar muy bien, ¿verdad? ¿Puedes decir algo? ¿Tú? ¿Solo vas a decir sí? ¿Ah? ¿Qué vas a hacer? ¿Vas a limpiar a Guille? Mi mamá dice que la vida es como una caja de bombones. Oye, te has colado en mi film. Estoy haciendo de Forrest Gump aquí en el banco. Te has colado. Loca de las cavernas.
Oye, aquí hay una gran pelea que nos estamos perdiendo. Patricia. Patricia, estás atacando a Guille con una toallita. Atentas, chicas, atentas que va. Que no he venido para nada. ¿Un caballo? ¿Qué es eso? Ah, no, que está. Un caballo, digo yo. Podría ser porque en Plaza de España he visto yo caballos alguna vez. Pero no era un caballo, era un señor que estaba picando el suelo. Oye, No esto no se entiende, ¿qué pasa? Se han engañado, vaya timo. Tío, vaya, no sé ni por qué estoy Dame esto, cariño, que lo quiere Guille. Venga, vamos a contar hasta 3 y vamos a hacer chas. 1, 2 y 3. Chas. Se están retrasando los señores que encienden las luces. No es justo. No es justo. No es justo. Patricia, di unas palabras mágicas, que tú eres un poco bruji. Di 1, 2, 3, Navidad. 1, 2 y 3. Navidad. Navidad. Estamos en el party. Chan, chan. ¿Qué juguetes venimos hoy? Chun, chun. Mira que chulas las escaleras, ¿eh? Ah, no sé si he visto. ¿Qué pasecito más mono? Oh, qué mono. Bueno, pues parece ser que van a inaugurar ahora las luces de Navidad y que se va a encender este árbol. Mirad cómo está esto de gente. Es que no puedo ni caminar con el carro. ¿Cuánto rato llevamos esperando a que empiece Cortilandia? 3 minutos. ¡Buah, qué cansadas estamos! 6 minutos. Pues sí, ya estoy muy cansada, ¿eh? Han sido los 6 minutos más largos de mi vida. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ponte más para atrás, cariño. Ven, tiene Goli. Mira, mira, está cantando el perro. ¿Lo ves? Perro, allí. Ven. ¿Dónde esté la luz? ¿Dónde esté la luz? Allí donde está cantando. Cortilandia, Cortilandia, vamos todos a cantar. Somos unos frikis de Cortilandia, la la la. How richly God has decked thee, oh Christmas tree, how richly God has decked thee. ¿También? Vamos a bailar. Cortilandia, Cortilandia. ¿Qué?
Ya está el árbol encendido, mirad. Vamos a ver la calle Preciados. Así de lejos, porque no hay quien entre, claro. Porque está a tope. Mirad, mirad los arcos. Mira, Patri. ¡Hala! ¿Has visto? Han encendido las luces. Lo que se ve de fondo es el árbol de Navidad que han encendido también. Pues aquí estamos en todo el meollo. Gabri? En todo el follón estamos. Bueno, pues ahora han cerrado la Gran Vía y vamos a ver las luces. Vamos a ponernos aquí, chicos. Mirad cómo se ve. ¿Es chuli? ¿Se ven? Ponte ahí. A ver, que se compre una aquí. Pues sí, eso vamos a tener que hacer. Ay, Patricia. Mirad. Han cerrado la Gran Vía y ahora estamos todos por la carretera. Y nos estamos quedando sin batería. Mirad qué chula se ve la Gran Vía desde todo el centro. Aquí, por el medio, como el jueves. Espera que deje de pasar la gente. Mirad, y este es el autobús de Navidul, que es el que te da la vuelta a Madrid para ver las luces, visitar las luces de la ciudad. ¿Queréis montar un día? Pues un día montamos, ¿vale? Un día sacaremos entradas y iremos en el Navidul para enseñaros bien las luces de Navidad. Y bueno, nos vamos a ir hacia abajo ya, hacia Plaza España, a algún sitio donde no esté ya cortada la carretera, porque hemos pedido refuerzos y nos vienen a buscar porque estamos reventados y empieza a haber peleas ya por el carro, porque hoy no me he traído el gemelar, solo me he traído el carrito pequeño porque era un rollo para ir en el autobús. La verdad es que no quedan, cariño, la verdad es que es una pena para los coches y eso, pero se va genial por la Gran Vía sin coches aquí por todo el medio de la carretera, la verdad. Es una gozada poder caminar así, a lo ancho, porque es que además hay tantísima gente que ahora mismo estaría en las aceras que no se podría ni caminar, y menos con un carro. Bueno, aquí ya empieza a haber coches, aquí ya empieza a no estar cortada. ¿Estáis viendo que están pasando ya coches por ahí? Sí, Me acabo de dar cuenta que estoy comiendo chicle y hablando, pero bueno. ¿Qué le voy a hacer? Bueno, ahora vamos a llamar al timbre como si no tuviéramos llaves y vamos a cantar Cortilandia, Cortilandia. Vamos todos a cantar. Acabamos de llegar y estamos hechos polvo. Dices alegría en esta fiesta. Venga, abre. Porque ya... Claro, es que te das, Guille. Bueno, vamos a desactivar una bomba que hay en nuestra casa. Hemos descubierto que hay una bomba dentro de la Thermomix. ¿Lo escucháis? Sí. Hay que desactivarla, chicos. Saca las herramientas. ¡Socorro, que va a explotar! 3, 2, 1, ¡pum! Bueno, pues vamos a cerrar el vlog porque vamos a ver una peli, ¿no? ¿Qué peli vamos a ver? El Grinch. El Grinch, y no estamos cansadas ni nada, ¿verdad? No, para nada. Estoy aburrida.
Pues venga, hasta mañana, vamos a decir adiós. Hasta mañana, hasta el próximo vlog.